Ayaka guleri wa kwele mbadachi ya bọkwani yo. Nketu wopale wa kwele mbadachi ya bọnari omo. Anambara na mune wegu wane megwe niwe ni yo. Ayaka guleri negu kanga netila Anambara nozo. Onye maleti bagba muneti na tuwa negu we. Na kamebu wene mewe wapenye kangwa wa kwa. Ketu bali makere wive na wala wogini yo. Wana bumebu wene mewe wapenye ni. Maka wakazi udevi kanje wawa no wamune. Maka wakazi udevi nonoron wemeni yo. Nabungozi na nyaka na wakowe uwe yane. Wakazi mulungozi na yale wana wanga moni yo. Waputo waro hive dinjo we menga nezia goloni. Otutu madezu wewe di mukanko walegi yane. Angwa bodo kuwana muwa nyanga bagote no vemile. Kodagu wana mungwa bangwa bulu mate wakawane. Nabonga na wapula toga na mbwa anyanga burozi ya. Awazino dogu wana punga emewe belinjo. Nakeji wabulungo sineke buwano kodogu. Monya na warana kiyipe na ngamanga nabone. Engwebula ligeto nubongo zinechimu wa ewuwo. Ndi polisi ngwabulungo sinekpochito wodogune. Ngozi na wereza nyamaka nyako na wawala wawaniyo. Namulungo sinekwecha na lwe emewi yeniyo. Okwa wakaka wamali mundi janganya limi ya waka. Utota nino mwera nyamaka kivulu kenu yade. Ngozi na wadu wade mwamu ngajave ningane. Nakana papia wana wombe mwawa nuwamune. Walizabulu wa mwati ndodogu japota lele. Omera mbari mito mwochugu mwedu ya todogune. Ngozi na wadu wade weweli wa watu waziagoni yo. Wale nonya ya tunte yida wale wajoko wala ngunuwa. Iwaka jina wazani kongo tonuwo. Ibuli bechugu na mewe penye kenula wanu mae. Ndi bali ya zimunyaka na wako walu nibewa. Olizabulu wa wanya lingozi nene wakanuwa. Ngozi newe bwisi yenyi uwe ya tala na mara. Imana bela guleri tiba yijale mwedeveni. Onye bu njina beke na wive na delema njina. Eke na dikolutu no boluki ubuya wegiraka. Ngozi na bela guleri me wakongo na bahiri. Wana na tula chukobodo mwane jezi mibiyane. Wabia! Ngozi na wadu wanyi woke webuye jisi enyini. Obula kabada mudevi ya nopande bagi wane. Wani buda tutundi mani ya yasalibi ya ngwa. Onya kamba wane mungozi ne mwamera yi ya ngwa. Amali muna nyamali mane wewu wego mwoke neguta. Aluzindi hibongo mili hibenali mi makane. Wana gawa mili kamungozi na nabanga wane me. Ngebu wadu wani ni walomboro tubu enyi nobya. Ajibo wane mi na bora vade hibone meyeli. Ozimu kane wapota nebu mangune. Oyimadu zemwe jine wababali megu. Oranda bune nubulo duzemu kawana wa manuwa. Wanda maline jidi memwa kankawa legene ya. Nakedi mwa muteke na pata mwa mune. Aduza jina
wangi kanyina watile binuwa au akana pota mwoke apata wego ibo biko duze mumule akana no yale ya ngoro akana pota wana mwaka na ngoro gekenewu ngina ba da tunu na bongwa na mangwa ni yo wale kilita ngozi na wana na muna kuna magwa wadu wadi wana munano mukana legene ayaka guleri wabala kedeti ya bonaramo nabalo mundi jetu waba kamangale bani yo ndi jamina no gwambunde tili bunwaka wanolo ayaka guleri na nuwa kana wale no wambo bamibeti ya mangwana mu kamali beti jama wani buda tutunde mati mbakali ya biyane wabia amana masati ningi kande jile weguneti chema mwana modoku mwana munakana wangere amana masati na lala gosubu nyamuna kia nataguleri mwana mugunya munde nuniyo kalida nuwa nyanguwa nuta uche uwechuguwo Jugu mwana munanga mabuli ya aruwo Nyako jingwa muta chimobi wachi na melive Lita chimobi wa mumane mwebula woku mabale Amana masati na muta chimobi ya mwiyane Mwamu chimobi wa ibe na magazili na foma Uche jugu mwana mumada mwelo nulivi mibane Mulaki wabalo wanonu mukene weligino Malia Amana masati ni malemu pamu wanemu wo Papa chimobi wana mawaka na wuloge nobowa Malia Dijamene masati ni na maguli ya warune Ujetu bangadawa ewu wataba wa ewu wo Malia Ngozi na wadu wadi ngika nyine tile gunobo Wadu wadi wanemu onu mukene lege Akana pata mwadiko mwebe yili mimu nabo Walia Obele chungu mwanemu odizebo wadoguni Mazina wanaka mukareke ne mjina mukalita Ekene mjina ni malabone ejilive waneme Ibuni yasina mwezu numanemo Ewuwe Ele ewuwe Uwame Ele ewuwe Ndivelelu Hello, Uwamewu, hello, Amamewu, Katubali Mikolo Didi, Udevia, Udevia, Wakazi Udevia, Mdano Wadaragoni, Mbawu, Ode Njiji Mawa, Mamuwewu, Ibani dasi ya kenagiyo Ibai mwanama Ngozi nasi mukene Ibai mili mileyi Ibai oduna boge Awaradu mwanama Biko ye bulu iburuke Ibai mwanama Walia Ogozizi wanamuwa Namu doko zizi dini uwo Ogozizi bagwania Namu doko zizi dini uwo Ogozizi bagwania Ngozi nesi mukenege yawo Ogozizi yabalamu Imani isona wakalita Dusana wawo Iba melo dusene wutumo Namu wewu Hello wewu Abambe Hello wewu Uwamu wewu Namu wewu Malia Abambe Uwamu kanaba Iginama nukamu Olego nukolo Iginama nama Igino lego nuko Olego nukolo Okama wibo Malia Chifu Haiti Olego nuko Iginama namuwa Arange bali mwezu nuwa Bandi bati kandidem Imanu tobi diye Iginama nama Olego nukolo Iginam mili mileniyo Ibala gule ribaniyo Una
una elu nwo ogi melerika lego wanna iba di roka wanna lego mili mileni ajibo no pane magini yo sabia odongo sasene wanna muwo sasene atawa mbamali meguwo ngozi nasi mukanage ngozi na mili mileni mbo sasene yo dogu mbaba mbali yaguwo onye bule buru ke nalia uwa ekene etika uwa mbana dara konwa njinya no kwaningiyo ekene mili mili yewo mbo mwe ibudu walia anu uwa allahu yawo mama uwa allahu uwa muwa Riko mono yawo ayi maji yakowo iriko manwe ayi maji yakowo iriko mili milenye karaji yakowo imani bimelime rike walia hello wewu wanko wayo kata bara na gbebu nobu o jakira ko ngibadule ku konanko Ngozi na wadu na waliva na kwa wanyanya kwa na nidi yamu Amaki memeli ngozi na kwa kuna bulelezi Ngozi na nikwa nkikazi kebo na nkete Egbei Majeke jula jono weblale Nagu mani dika negwa luzi Oke mulebu Ngozi na wadu bebyo Wado imubyo Wadu beba anulego Ukonko Negwi yamu Nakuli yamu Overroad mau Egu ya namu Ngozi na mwanam iti yago iti go power na kuya wu eguda na ngozi na nwamu ina nwama dansa kan amala tondo ya mdogondo nama bo manama wigbo na bia kaina alaka na mo ije nwenu uwa bolele kaina wa wani no ni menyemeli kenu ayaka kaina ayaka wele mbada mune kede mele kaina tiwo kabe menika wakabo lesi ayaka kaina tiwo kabe menika na mawo katabie kaina wakabo lesanya na do na yaka no ayaka kaina wakabo wele kede mune kede ayaka kaina tiwo kabe menika ni mwa no pane ibo kaina wakabo lesin anan ibo yekote ayaka kaina ebe igbe lulu wano bikote ayaka kaina baba wa bele kedo onwandi tuli ibo kaina nandi rawu dini imanwa ni sulu ayaka kaina adali mulago sungu dora ayaka kaina kilijani rawu dini ego no wule ibo kaina ubewi rawu dini wane mungo no kwana ayaka kaina onwere tili go onwa deji ayaka kaina ubewi rawu de munego wana ibo kaina abunu mudo kitongo idi minya ayaka kaina dokito idi mini na ayaka no ayaka kaina dokito idi mini odogu no neko ibo kaina idi mini mane munije no wala ayaka kaina ugwali wano liziki gabezi ibo kaina ezele go ayemu ezeli do ayaka kaina ida iwane kemuna ezeli do ayaka kaina ngwana kuli ya ezeli digongwa ezeli ni changwa ezeli digongwa ayaka kaina nandi rawudi ezeli no zulu keme ibo kaina mama wa felo kuna muna kene ibo kaina ngwana bolu mo dogu jotinye embo kaina jotina wabe kwamala no yale ayaka kaina joti obi ekunya na ayaka no ayaka kaina obi ekunya jo kina mangu no ayaka kaina ayaka wa kwala kede ibo ye kotelo ibo kaina ndi ma
muna changa ayaka kaina nama bo maya kibo na ba amara duwana ngozi na kwaye bange ngozi na wala kona ya kibo bagi aya kilite ngozi na ngwa obula kana ayaka kaina ngozi na siki divene ibo ye kutala ngoma amara duwana kemuna imo ni zulu kama ngozi na abate koma ya kanone ngoma nama bo mama wibo na bo Zegwa dibi tabongwa dibo ayaka kaina Zegwa dibi tabongwa dibo ayaka kaina Tuzu wana kemuno ndogo no ayaka kaina Tuzu wo bisi na ija tuzu lembo Adelimu lago suguda tuzu ayaka kaina Wani lobe mezi eko nana tuzu buso Ikilita tuzu mamego na wale ayaka waro kaina Tuzu dalila goso gunyaze ule yenuwo Tuzu dala gulere lotano no ayaka adiya kaina Tuzu tudanga ayima tuzu ayaka wande kaina Tuzu gowo jibu weli vivenu wang Tuzu wana kemu namba wigo nabage ayaka kaina Tuzu tudanga ayima tuzu wande Nama boma ye kibo na bo Dani gwanda bonga gwa no bikote ayaka kaina Nama boma mwigo ayaka kaina Mbanu mana neche mbanu na kwe ayaka kaina Ibe nozo kidi ban ayaka no ayaka nabege kaina Wana naba mana mena wana nabege Mwana eti buken eti na diga yime Mama wa waloku na muna gena ayaka Aya, mama wa walemba na muna gena ayaka kaina Bawana kemuna ibe ye kodere ayaka kaina Milineza lora milindi bozo kaina Milineza lora milindi bozo ayaka kaina Balete kama mfuna kaina Balete kama mfuna kaina Leka wa wale boda muna gena ayaka kaina Banu wika buna na eguna demu ayaka kaina Bano ochaya eguna na mange kaina Lezo mi be kaluzi bone Aya, lezo mi be kaluzi bone ayaka kaina Lezo anutu na muna bode ayaka kaina Leke na wabya udezo de wande kaina Lezo bela gulere maluta ayaka unade kaina Lezo mi be kema wibone ayaka kaina Oti mbate moka ayaka na bogi Lezo wane kemu ilochi na kwe mange Aya, lezo wane ilochi ilochi na kwe mange Lezo belili eko elili dibo mange Tani wa mu timo timo na kwe mange Aya, tani ikwe timo timo na kwe mange Lezo nuzo wana mi igwe ndigbo nete Aya, igwe na salika ni igwe ndigbo nete Obu nanu na toki ndene barangi yo Tani wa mu babya ni ibe nu meligeriga Igwe na sanika ni ibe nu meligeriga Lezo nuzo diva ni ibe ne putela wabolo Lezo nuzo diva ni ibe ne putela wabolo Ndari bunu matoki na tiga kwe kaya Kebo mwa bya mati ya go Nama boma ye kibo na bo Mada kuwa kumigbo teji Elehu ewu koko Mwaguleri na wali benda guna zamko Amwali wa oneseli ekumuwa Kovi yamwa na kuli yamwa Oji ya go amalamo Ubo wa mele na kuya Jonjo ya Amala jonjo ya njo Ubo mili njo ya njogo Amala jonjo ya Ubo mili njo ya njogo Amala jonjo ya njo Na kuli ya njo ya njogo Amala jonjo ya njo Ubo mili njo ya njogo Ndale undamu Otunte bemi no ba kwangi ewu Alia Otunte ba bali eku ewu Ona ba bemi ba bali eku ewu Ameli benu la otunte ki bali meku ewu Negu yewu otunte onye bemi ba bodogu na ku yewu oji yego oji go power Ambo mewu Odika gbawa ngbawe nu ewu Kasi na wane kemu
selenu awero dem konu ewu obere chuba na wo mawu odu zanna mu ko oyimadu ze ko odu ze jine mesibilika debi yawu odu ze dogo akuli yawu oji yago odu ze jine na nyi ye oji yago amba mawu imana wali benya kola bodo kabanu ewu omwali mbaze mbali moto kanjele no tota muke nolo baba zagwa wali bonu baba mu ewu simaye kaguleri mo bena bien kambula ruka na baba mu madu zagwa kariba rune liwa na ewu o te basi no ruma ne linkita ewu malu na linkita le lima de na ewu timu barama koru nebu made kona ewu wani ye doze gwa tula duwambo elewu egbe o magulere ozegwa na gboru katu bale na gwa kariba bu njonjo ya amala tonjo ya wala njogonjo ya amala tonjo ya ngbo mili njo ya amba ma hu egbe ko idi mili na gboge wayo wala onye ọba onye obe mmiri ayo otu ntọghị mụ na obodogu onye ọba onye obe mmiri mgbume ọrụ nkike na-etilegwu mgbume oti mmadụ eme ọga onye obodogu otu ntọghị mụ ba agbali egwu anya ka bulere na-akpọ gị okemulogbu onye ọba obe mmiri ọnọgwụ ya sabụ ya eleewuo ụwamuwe ka na ebe ụwamuwe lele ụwamuwe igwe temeriti bịabịa igwe temeriti anọmọma nko igwe mụ na mmadụ anọgwụ ya konko onye nwe nwoke na-eti mgbọrọgwụ na ama eko ma nwoke imejere ọgwụ n'olu konko onye ime kene pantobia dụrụ ego alụzi ekene pankobe eduru m odogwu nkonko mana mmadụ ekene yi m nwanne m ba akpali ego alụzira bụ mmadụ na nwere onye na-enyere aka bakọ nwanne m mgbume obi ya nwa agbụgbodogwu agbụlekwu nwa oji ya gonwu agbụbụ mmanwụ ndala ewu etutu nwanne m telu ewu mmede gbowe mmiri milanye agba mbewu nnam ewu nnam anụ ewu dudum ewu iwe wemewu n'elu ewu igbe lulu ibulu tinalụ nwanne m ndị isi ogbe na gbalịbazo tinalụ ewu ụnụ agbazina na tinalụ biko zowe ike ewu ọnwụ ele memma torenu ngozi na warodu nwa m dị iberenu nwanne ndị lọsi ike egbu egi ewu mati ngozi na atụ ewu eke na ime ewu ka elu ewu ọmọlịbe na-atụ n'odogwu nwanne m ewu ya le ewu ntọji odogwu ntọji wepụ ekunye bịa ohu nwanne m ụlọ bịa bịa ohu ntọji bịa bịa ohu ntọji bịa bịa ohu ntọji bịa bịa ohu ntọji bịa bịa ohu konko kisọba emewu konko ucheru na ọmọlịbe na-agba nwanya gwere na iri ya nwu kisọba lụtụ na na lụ na-eme nwanne ndị sọba ka kisọba na-anụ na-enwe anya onye bụ na-abịa na-abịa ka ọ bịa nkiri obi ya nwa nakụli ya nwa ije anya gonwu adịghị mmanwụ ije anya gonwu na-apụ ya nwu amala chonjonjonjo ya amala chonjogonjo ya amama ewu ndewu ndegwu eze oge ndudumu ewu agba mewu nnam ewu onye ka ụdọgwu mmiri milenyi ndelewu odewu ọmọ imo na-edenu ewu nwanne anụ egwu agbawa ma ka o debe ya ewu ọmọ ewu na mụ na-edenu ewu ime mara mụ nwa m alile egbuwe mụ njogonjo ya walịa amala chonjo ya egwu ana njonjonjo ya amala chonjo ya walịa njogonjo ya amala chonjo ya njo ụgbọ mmiri njo ya njogonjo Dingili odengili odengkamwanjamai Ongamangamburu ubang malamunya kangan naselini Oh
onde gili gili onde gili gili onde gili gila ayaka nwa nemu nwa gwele mbada na ti ya bo wani yo umba amala na beyi wele mu wo no nwa mu na ba wani no wa mu nyaka na gwa o ogu wa ni belini onye meli mikiyani onye meli mikiyanu wa ojezu mikani yo no nwa mu na ba wanu wa newegu na tumu wa umba ngamala nwa umba malamu ubodi yombuwo wanegu mbili muchi munyale munyaka ngwana gulunu ondegelegele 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 nama bama ngabata gwana sona yaka ngabatango au umba malamu ubodi yobu ozagwa wadi bengache ngobana amuna ngaba ai ozagwa wadi bengwa no amuna ngaba ogwangize mu jengebe mula ngopaniyo silibe sitawaneme nanga muna bagiyo wani silibe sitangana mula ngopa nyakandi mwebideweku akameli pulampa nwanemu ngike nemwe guluwo silivezi tanye mulawopa neguna ngabagiyo ogwangi no na London tuya tababiyo ogwangi de l'America tuya tababiyo silivezi tana mulaba aluzi mulaba niyo zikinye batana na yaka nanga muna baniyo sabia silibama nemu na mawo egeda nwa batangone nama bo mewu neme uluka ngaraliniyo umba malamu ubodi yobuniyo magulere nwanemu neguna ngabiyo ngabala nwanemu ngabala kani malia tugudi nwanemu ngba ongi ngabala ne abala dala agulere ngumo kunya unenu awabala dalila gonso kunyu nenu abala bulu jibu ngane gani ngani yani paja abala bulu jibu ngwa yani yo obala wana mutu nyaka neguluwo oji moto mewa ngogo nimi banigoni yo aguwa ka jibulo bulo karaleni yo agubo dansa ke agubo doguwo wala aguwa ka jibulo beyili muwo mbanu nete wanem namuna ngebe wanya mbanu ngba lalo ngeme wani mbano nete lotono ngwane goliyo wanya agubo dansa ke nila ngazogoniyo ozagwa wadi benyitaba nalo ngwemego eti ngube ngwemo batagwa n'afaniyo umba malamu umba ngamililiyo ogu wawa bonye melike mona banga moniyo wani potu nobo ukegu naga kuno ngonuluwo mezewa nemu wagwalegede na tiya bogoniyo meze bobu ngame namu nanga bagiyo ababu dala gulerega luna kiyani ababu dala na Lagos luna kiyan oboti wane mu bangata ababu wangagoniyo wani ndibele silikanwa ababu mwa mebe meze wane mu ngwa na mu nanga bagiyo
Wani kilite mezi yego kile munyi yani yo azabelu wanuju na ngamuna bagi yo mezi ya bo ngame uluka rali yo wanodogu wanemu odogu wo odogu bu negu wo negu wanemu na luta neme neni yo aluta wani bu aluta yi yo ibu ni negu wo obia negu wanemu negu namu na ngabagi yo negu dala America ngamo tiya zanga goni negu dali lolonu tiya zanga goni yo aluta wanemu gbangba mili na ngamamu wo omwali beduli no santoka wo bosangi bungwani yo nama ba mehunemu wo aku na ngabamu wo aku bu dansa kewa na wadada magoni yo akomenu wa una kala kamo akomenu wa wanu mena kala kamo nina kamu na kite mena kala kamo komenu wa wagini ya mena kala kamo abani muneku wa ngama wa wadini ya mena kala kamo komenu wa webu wa wadini mena kala kamo azana muneku na ngama wa ibe mena kala kamo mezebe muneku na ngama wa kewa mena kala kamo imalaka na wapa tamu mena kala kamo mana mana kana hemu wa ngamba mena kala kamo kana na muneku na ngama wa dija mena kala kamo kana wa wale bagini ya patoi mena kala kamo komenu wa wagini ya no mena kala kamo ajibana na beku wa ngamba wa wadini mena kala kamo Ngozi na iwe ibali ya overall mena kala kamo Ngozi na nangina kona mawa ewe mena kala kamo Igbo imu wewe dera wakomu mena kala kamo Imali zilibe sita wewe kona mulapa mena kala kamo Imalo zegwe wadibya onwa mena kala kamo Tiwu banga nangina kuna mawa dekini Ikili tata kwimewe kona mawa Azekwa mwagwa loku na ata kuna Idamani akala kamu kadogo Ndili wada loku na ngambili ya bae Olugoni ay Olugoni uneweni wa Yimba amala ubadi yabu ubamilili Nama bama makosa lalu wangamo Ibo Azekwe wadi kayitaba oti jangama Eti wubama koloruru labana dagu Onye degwe koruru mwamu debo zangewe Orumba Kamana koruru mwa Neligwa nikita niyom Alusi nelikita mwa Nabawa jikane Azekwe wadi kayitaba oti jangama niyom Alwa ngamome Mwabalenu wo Yele uwewu wanko Kadu bale uwewu na mukoko Kabali mehu neke gumulamu egbe koko Basili ije gomobiale Ebulu megu wa jekotonu Mwegu da basili ije koko Oyimu ije go Dagwani ye Basili ije go Matagwani ye Basili ije go Muwe Klita basili ije gobyo Ikile wunyi ye wunwa mukoko Egwi ye wunwa Nakuli ye wun Ije wun gomu Iti ye gomu Iti po power Nakuli ye wun Eku na biyam Ndale wunde wunwa Ndale wungiri welu Banule kuwe wunwa Ukwe ndale wumbade Kwe walugi Igwe solidi Igwe mwesunu wenemu Amba mewu Namewu Ekrista wa uche numbade Kwe walugi Uche no ime kulu karali ewu Ekrista wa mbade Kwe wabuwa
ọbala wona nyebegu ọbala wona kula wabalegu ọbala wakoli dudu ngale ni ewegu ọbala wonwa yo wayiba ngale ni ewegu tude konge ọbala ngale ni ewegu ọbala bayo biba ngale ni ewegu wala ọbala wakole ngale ni ewegu ibali yo mazogidi ngale ni ewegu ike lulu moni ngale ni ewegu ike lulu moni ngale ni ewegu imo no balige ngale ni ewegu ezo nitana de wuzini yo ngale ni ewegu kariba ni na etani yo ezo nitana wuzim ngale umbamu ambabe unabewu malia ayeka gulere matala nuwewu ay oyi mama na masatina amawa na mewu jamawa ni tereba ki ibali megu mwana tole mbade wawalugewu baba ti mebe mbade wawali gime na kwa emewa emene miba emewa nemu oji yego ona mesatin ona nwama bana ngemewa nakuli yegu oji yego duchechu ina nwama jama iwere mbozi luju nenu odogu ebuja na nwa nakuli yegu emewa nemu oji yego gosi nodogu awarodigo nakuli yegu gosi nangwamu iji yego awarodigo amala tonjo una wuwiba nyamuna vungwanu kanjele nuwa kana wale amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka kana mama mumolo mumo mwazimo mujenya vuka meweta amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka kana mara membe blubeke gumbo mananya buka de waso ewu amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka imana nabuta wazi manemu weji do wanwa baya ta amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Zakata zuka nazivanti na mabuni kakulu muwawaza amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Imana walibe wutul munje wawa kwa muna kankola na baranga amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Ibe wutul muna putula bumba zinjede nunu kakantuwa mama amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Awasi mupute ebunu damwa kantole niwa ejigu mama amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Ayatanga wali mayogote jinwe gota rasi mabugale bangwa amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Malimu na menete wo nyina na ego na pataramu na ruwa mwe ekwe amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Yaka mangunye mu okale magwana mena ni igbo yaka wane ma amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Mabudo mu mbaze ngwana muzika mpugali dibyo lele ma amale ayake muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Weluza beze guwe uda de gili ye uda wa amale muno yema wayo macho Ude. tutuboro na eja uka Nakambale bata na uda ndo kama no juwa wa amale muno yema wayo macho tutuboro na eja uka Meguda ze bumu mwa buno kapele udo oye muwa amale ebe muno yema wayo macho tutuboro na eja Kene uka buuna kando kangana mabuna babdale otu mama amale muno abedide yema wayo macho tutuboro na eja uka Ma baza pa sangwana magene kamulu simuda
Babulo koruru mwana mubulo ni wetie mwana ma mana nabu kawakala na barane guwangana tuzi muwa ibeke pati mwa ivanso neguna tumu pati no kwane baka netiya panse pati benso pati wana mi wiwu kana me na bondu kana emewo mi famwe ake udo wana mwamana ni bamaka udo de gili gili udo wa ajana paya udo lulu na lune lunde wa jana udo oye muwa ndidi wa do kuwane mundele lalemo ebe ukowulu ayi mu karabi tina lungwa wodu modwa naba odogun wa dibiye imana majawo pakene pato no pane bagi akene wa pake alusi ako imana majawo boza ne kwande mati welujuwo biya mati muba azawa wana mi wiwu kana mani wenu melemo kana bawa ti oba Azawalutu na lune nuna jiye gozilia benwa ndidiwa bolumo kuwane munaba okale fichele benwa ayema anamara mana gaimane wewe gona ya katelibiya emale mwe gaimane oya Ilwana bivilwana baya kibuda gaimanu odogun wa gaimane imano bawi gaimanu wane modogun no ngele ego na ngamu wa gaimane oya gaimanu aluwo gatelu daba ibe ligbo ni nana ngwa lewe gaimane oya Ayemanu akeribe nujamage na tubu koziligi odogu wanarebule Babia chibu haimanu Imana munaga emanu na dena mana tubu teli ugo odogu wa ebe Imana batabu na noni sezija haimanu dajegwe odogu wanarebule Babia haimanu odogu Imana papi ya yala na ba mama mama wopi mwa odogu wa haimanu Anabara karebe na jaga mana na ba odogu wa mbume Imane keronye ne mwebu wa sabya no kwane bagiye ikwa mbume Agulero tu kanyi ne jamwa sobya no kwane mibe ke maliya ebe sobe Imana baba mulo sobya nguru niye no jale ya na wa mwanu wawe sobya bume sobya mwa baba wo biwa na muno wa ranye maka bubu wa sobya Batale na zawa gura wona kamibe mwe bimele mwe kane kuwa mwa osobe Imana mana gili dali wija wadulo muni ya mwa soba mwa osobe Tazi ya muni ya ego mwa
bịa sabe n'igbo nwa gwụwa gwigwere n'ogwu ego una maligwe jegwe mba akasabe nyakili ya manwu egwu Malazi dala gulere tu diko mameli jangwade mangwa Imani ponti gala gulere tu diko mameli jangwagabi jangwa Igwe Luma Naki igwe sikoti ya zamwande gulere watuwa ekuwa Sino de ti bangwanyigo de giligwe nchebu yamwa Mana nabi gwe chiwi gwa mabaro wala wana wa mawa mchebe Luze katoi kozi kochi gwa mmagule de matuwa aluwa Imana luwe agulu mwana munde zakulu watuwo gini ya mkuba Njogonjo Soba we dulu na taiko mwadaba Zenye maabu wake male ya osode Luze we tizio gana ya namasinde Maagwa nyabu na potaba njo kenye Sobe Mama bila uweko mwana Banyagendo kenye nipo egbe mwa osode Imana ndo kanyawa Baba babulo Bunga kebuye odoguwa Imana bole buwe buye tayi Kama bule sena banyi kono malea osode Soba mili mali buma wuyu da soba Ni sulu kamera odoguwa Imani benyi lora wana masoba Nyameli ya wade maga Wabia, ikwa Imana teka marazo wala na masoba Nwabuwa yigwe wana bangwa Obodo nabo soba poligwe mwa yigwe Nebodo nina wapyabani ya Soba batula tuna ngabanyi nake Jisili mwemeli wikwe mwa Sobe Anana baba watawa Liya sobe Nopane bagia ikwe mwa ikwe Imali bana buya bikwe mwa ikwe Kanyikwe nabanyi ikwe mwa Imano sobe kutogu nabanyi mana Nabayari ya mabanya mwa ikwe Saba wana wenu na watolo munenu Wanga na tume kuwa Imana mili mali bume mewiye Mwasaba nopane bambuka Nawa Gosi na wana muno Muna baki awaro Wane mubyabani Gosi na nakamu na ngamamu na mawi Unabo Ele wewu wanko Ike choe mewu wamuko Kaji soski ngikene etire kumwamuko Mwana luzi igbo ara jojo kume Ike judi kongi jele goso Wuna kage kume soski Iba tableri ni majago Orangi malajago hibula bodom Orangi na erne mnudaudi nemeno kobuno Nani raudi anapale mumbanegu Kani soski ewu kongo Ike tuna walivana kwa wanyagwe nidi ya mwana lose soski Iche soski na walivana jone kwa melora Ezo mogo na boki kume O melora biobio O melora soski nemo O melora ewu ekwe Katu wajonu ewu kongo Alusebu mari mwelane nyela kasoski Ezo mogo ewu kongo Ike
no wa muwe o na di na ma go wa muwe o obaro ebuwo mu o na baba o ma to nu o alele buwe libo na buji wa dano ba ta wa mi o ati bo ma bele muwe madu kale kuyano dudu muwe ma be punike wa kane o ni ne dile me makano alele buwa o udavi wa kwale mbado kini yo ne kane go ya kamungo vine buwo todu mane ni beti mu bawo ne kuya mu na kuya mu wa ayaka ebuya na na kuli yegu odi yego jonjogo onawago ubonwa mere na kuli yegu odi yego amala jonjogo mukene weligino malia amana masoti ni malemu pamu wan emuwo papa ti mo bi wan na manwa kana wuloge no bowo malia Jamana masate na maguli ya warone utatu bangado ewu atabawa ewu baba ngozi na wadu wadi ngikanyi netire gunobo wadu wadi nwana mo onu mukene lege akana bata wadi ko webe yilimi munobo wala obele tu nwana mo odizabo doguni ngozi na wana kamu karakene njina ukalza ekene mjina ni mala bone ejili be waneme ibu ni yesina mwezu nu wanemo ewuwe ele ewuwe uwame ele ewuwe ndibelelu ele ewuwe uwame ewuwe ele ewuwe amame ewuwe kadubali mikolo ndidi Udevia wakazi udevia ndano wadaragoni mba ode njinji mawa mamuwe nuwe ibani dasi ya kenagiyo ibani mwanama ngozi na simukene bae Ibayi mili mileyi Ibayi oduna boge pa Awazi no dogu wana puma emewe bele njo Nake jingwa bulungo sineke buwa no odogu Monya na wara na kiyipe na ngamanga no nobone Enwe bula ligeto nubongo sinechi muwa ewuwo Ndi polisi nwa bulungo sine bochito wodogune Ngozi na nwere zanya maka nyako na mwala mwawani yo Na mulungo sine weche na lwe emewi yeni yo Okwa wakaka omali mundi janganya limi ya waka Utota nino nwere nyamaka kivulu kenu yade Ngozi na wadu wade mwamu Ngajabe ningane Nakana papia wana wombe Mwawa nuwa mone Walizabulu wa watindo dogu japota lele Omere mbari mito mwochugu Mwedu yeto dogune Ngozi na wadu wade Mweli wa watu waziagoni yo Mwele Nonya ya chunte jida wale wachoko wala wonowa Iwaka waka jina waza ni kongo tonuwo Ibuli bechugu na mewe benye kinula wanu mae Ndi bali ya simunyaka na wako walu nibewa Polise bulu wangwanya lingozi nene waka nuwa Ngozi newe bwisi ye nyibo Duza mumula ekene no yale ya ngoro ekene pota ngwana mwaka na ngworo kikenewu ngina ba da tunu na bongwa na mangwa ni yo wale kilita ngozi na ba na muna kuna magwa wadu wadi ngwana munono mukene legene ayaka gule
nwa gwara gede ti ya bụ narị ọmụ n'agbalụ m ndị detuwa ba nwa ka mmangale bani yo ndị jemina n'ụgwọ mbụ na-etili ikpo nwoke nwa nụrụ anya gaguleri na n'ụgwọ ka na nwekwele n'ụwa mbụ gbamibe ti ya ma nwanne m nwoke malibe ti jeme nwanne bụ ụda ọtụtụ ndị mmadụ m bakali ya bi ya ne ọbịa emena emesọtini gị ka na-etile nwegwu nneti cheme nwa nwanne m odogwu nwanne m nneka na wongere emena emesọtini na Lagos ugwu nyanwụ na ke ya nataguleri nwanne m ugwu nyanwụ na-enu n'iyo kalida n'ụwa nyanwụ anụta uche uwe chugwuo ijuche chugwu nwanne m nanga makwuli ya arụwo nyagoji nwa mụta Chimaobi nwa chi na emelibe kalida Chimaobi nwa mma na-emebulo nwokwu ma bịalị emena masọtị na mụta Chimaobi ya nwi ya ni nwa m Chimaobi nwa ibe na nwa gazili n'ọfụma uche chukwu nwanne m mada nwelo n'ụlọ ibi m ibe ni bụlaki nwa bịa n'ụwa nọ n'iwe bụ ihe tala na mara ịma na bịala guleri tibanye ijele nwedebe ni onye bụ injinia bụ Ekene nwa ibe na-adịrị ma injinia Ekene dịkọlụtụ n'ọkpọluka iwe bụ ihe nwe gị n'aka gozi na bịala guleri mee bọkọngọ na bahịrị nwanne onye na-atụla chukọbọdọ nwa na-ejezi m ibi ya ni ngozi n'ọwadụ nwanyị nwoke webu ihe chisi enyi ni ọ bụla kabadonwu devi ya nọkwa n'ịba gị nwanne nwanne bụta tụtụ ndị mmadụ ya ya sala ibi ya ngwa ngwa onye kapa nwanne m ngozi na m omebenyi ya ngwa amali m n'onye mali mma na-enwegwu ego nwoke na-egwuta alụzi ndị Igbo nwe mili ibe n'elimi makarị nwanne gowe mmiri ka m ngosi na na-agba nwanne m nke bụ wadụwadị n'inwelụ mbụrụ tupu enyi n'ọbịa ajịbọ nwanne m na bọrọ abadị ibo na-emegheli ozi mbụ kenekene nwepọta nnegwu mmanwụ ne oyi mmadụ uze nweji nne nwe baba nli ma egwu ọrụ ndị bụ n'elu buloduze m kọwa n'aba mọ n'ụwa onye mali na-eji dị ime maka nkọwali gịnị ya nneke dị nwa m Tekene pọta nwa m ne eduze ji na nwa gị ka anyị na nwa Chilevi n'ụwa Ekene pọta nwoke akpata wego anya gaguleri nwa kwele mgbadachi ya bọkwaniyo nke tụwụbali nwa kwele mgbadachi ya bọnarị ọmụ Anambra na mụ na-enwegwu nwa na-emegwe n'ibe n'iyo anya gaguleri n'egwu ka nwa na-etila Anambra n'ọzọ onye malechi gbagba mụ n'eti na-atụwa n'egwu na ka mebuwe na-eme nwenwe obenye ka ngwaba nwa gwa na gwa kedu ụbalị maka erem ibe nwe na gwala gwọ gịnị yo nwana agwa nwana agwa bụ mmegbuwe na-eme nwenwe obenye ni maka nwakazi udevi ka nje gwaba n'ụwa mụne maka nwakazi udevi nọ nọrọ n'ụwa nwe meniyo Nabu ngozi na nyaka na wa akowe uwe yane wakazi mulu ngozi na yale wana banga moni yo waputo waro ibe dinjo we manga nezia goloni otutu madezu wewe di mukanko walege yane anwa bodogu wana muwa sanyanga bagote no bemire odogwu wana mụ nwa bịa nwa bụrụ mmadụ nwa gawane n'abụ onye na nwa kpụla tọga na mbọ anya nwa bụrụzi ya